Limbador syumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Agsarita tayo tinalapat. Tapno malpasan da ito'y. Apay, sigurado ka kadi akabailamon nga aklonan kanya ti palimad mo. Anya palimad da itangay bagbagam. Ibagam, tapno malpasan. Ken tapno mailawlawag ko. Talaga akayat mo amaamon? Agsarsarita taan, Misty. Iso nga ibagamon no anya da ita. Tapno malpasan da ito'y. O sige, tangay kasta ti kayat niya. Sungbatan yung nga rod da ito'y asalod sudat kada kayo. O sige. Anya da ita. Ibagayo kanyak tipod na. Ginuliban nyo kadi-idi, day di mama. Anya. Ne, anya ka din da ita nga ibagbagam. Anya ginuliban asasawam, Misty. Sungbatan nyo ti salsalod sudat pa ba? Ginuliban nyo kadi-idi, day di mama. Amom no kasano ti panangipatag ko iti daydi inam. Anya kumaga po agulibak. Sigurado kayo? Ibagbagak ti agpaisukan ka. Daydi lang mamam ti inayat ko. Awanan ti sabali. Iso akasano ko maginulibak asasawam. Dayta ka di ti dakdakamatem apaliman, Misty. Papa, Dayta ka di ti makagapo. No apay nga itaman laengan nga inawagan nak iti papa. oy. Papa, Iha, sika tinagbalin asaksi iti kinapatag kanyak daydi inam. Isungarod nga iti pinanawan natan. Petjakon ng asawa pa'y. Ta isulaeng tinayat ko. Iso ano anyaman tinangikog nalam iti kasta nga atap mo. Punasam ko man iti panunot mo. Tawan apulos ti kinapudno dayta nga atap mo. Senyor, maditidjar ni senyora Wen nga rod, Apay ka di. di na nagustuhan ti panang tanaw ko kinilay ka itay pimanaw anapan nag-eskwela. Anya? Dahil tati agpaiso. Amom si Mang, manipod naming mingak iti husto nilay ka. Kala talim mag-antirik na kankwana. Senyor? Kasla nakit kita kon, ngamjak amono sa dino. Nasingpet ngamin at talaga nilay ka, senyor. Mas daawak man ka ni senyora, tanadagsan tirik na nakankwana. Dahil tangarod ket. Hanggang sa nabali. Patcheck ang makaamiris tumatlaang ni Caridad. Kas matlakan ka idea. Saan ka diya kas jay matlaang ni Caridad kan ka idi? Napudot ti dara na kan ka? Sa bagay, agpaiso dayta, senyor. Ngam idi aganay. Nagbalin ka na kaslakabsat na. Gapo iti kinasingad yu adwa. Di kagdanag dito opisina, Misty. Siya akong timakam mo. Awan ti parikot dito eh. nasa yaat ba't nga rin no kasta? Dan, amumatan, yak kayat nga dapalikot. Wen ka di. Kat kumusta kayo ni Sir Fausto? Nakapagsalita kami. Kat aklo na. Napunas di ba nagatap ko kanikwana? Anya? Apay nga nga agatap ka iti amam. Ibagak to kan no agsalita ta. Yak kayat nga ibaga dito yung cellphone. Sige, sikat makam mo. Alang nga din. Sinigurado klaan nga awan ti parikot dito opisina. Bang. Bye. Ay, agyaman na. Kamaudyanan na. Naging nornosin na kita agama.
Saan akong maipit iti sitwasyon? Siniguradom ka di madlaan na asikaso ni Albert? Sakbay arimwar, si Mang? Wen, senyora. Oray pa'y adda magustuhan nga aramidon ti anak ko. Jak lata kayat amabaybayan. Senyora. Kunaklay din wag balinan ana ornos ti amin. Ngam nagbiddo tak matgayam. Anya ti kayat yu asawen, senyora. Amok amasair manan tiriknam. Gapo iti day tuwing ngay bagag. Ngam awan bibiyang ko si Mang. Ha? Nilay ka ti poon ti amin. Iso ti makagapo no apay akinunak. Akimaro ti sitwasyon. Anya? Amok. Isakit mo day jay a babae. Ngamkas itinakon-akon. Iso ti poon amin dagitoy a mapaspasamak ita. Jak may pamay sa atensyon ko kadagitas asikaswag ita diti opisina. Mapampanunot ko lang tadagiti ng pasama kiti kalabas. Idi damo. Nidan din ang komprontar kanya. Pampabasulan na. Kapo iti mapaspasamang kano ka ni Misty. Kalpasan na. Naamuak nga dan lalaki na singit kanilay kay universidad. Makarik na kiti gapoy ti kasya na amuak. Ngam amok ngawan ti karbungak. Tawan mo ti relasyon mi kanilay ka. Nagringat mo ni Misty ti mo awan. Diyak kahit asong bata. Talaga kaya't ko na maputot na nyaman na koneksyon medwa ka ni Misty. Iti kasta. Sana matadahal ti panaggayam mi kan ni Dan. Amangan no makumikom iti di opisina ni Albert. Iso adi na sungsung-batan ti awag mo kan kuana. Papa, Anyang amin ti ibagam kumakan kuana. may papaniti foundation, Papa. Di plano ni Albert abangunan. Talaga ka di kaya't mo ti tumulong iti dayjay a proyekto ni Albert? Uwan, Papa. Iso na lang ang tanak ko na nakanyak iti na minsan. Adinan patuluyan. Anya. Day tagyak pa isong, Papa. Iso akayat ko ang makasalita ni Albert. Kayat ko pagsaritaan mi ti may papan iti dayjay a foundation. Sika talaga ti ginagarak ditoy, Laika. Sir Dan, Pangaasim. Dan ko namlatan kanya. Di mo ikan iti sabali aka ipapananti na ibaga. Jakla kayat nga awagan nak iti sir. Okay lang ang kanyak nga oray no berber nga sa naklatan. sige, no iso ti kayat mo, Dan. Kasta ah. Diritsaan kan, Laika. Sapay lang ko mata saan ka nga aglibak kanyak. Ano dayta? Ada ka di relasyon nyo kanya Albert? Anya? Uy, awan na. Anya ko mati relasyon ni Ngay? Amok ni Albert. Day talaan? Wan, awanan ti sa bali. Nasayaat nga ron no kasta. Apay namin. Anya ti rason? Apay adamdama akong dayta. Pasensya kan, Laika. Ngam napatag ngamin ti makagapo. Ti importante ita. Imbagam kanyak tipod no. Anya nga tati aramidak. Nasken ang makapanunutak iti pamuspusan. Tapno masulbar ti pagparparikutak. Diyak kayat adumakal ti pariko. Aridad, rumwarak diit.
Sa dino, ti papanam. Adanas kan nga rami, Dirk. Agsubliak matlaeng. Ang mga no kayat mo ti sumurot. Masaduta ka rumwar. Mala. Agbati ka laangan. Sige, aganat ka, amado. Ang yaman na. Awan ni Albert. Kulak-lakit din, magdamag na din ang agurura. Siya ka tumba. Agi na ka ba niya? Ayos di ayen. Jack matkat nga ginura na kanya senyora. Napula ang kanya. Iso ako pinasa magliniklik kami. Ay kasday. Ngam aramidag lahat ti obligasyon ko kankuha na kasama. Nang runakat na ko na ni Nana si Ma. Isugaya man ti personal ang magpapaadal kanya. Mapana ko iti pagurayan ti lukan. Agawid ako. Diyak kahit timala daw ang agawid. Tado pa'y tinaskan nga aramidag iti balay. Saan arumbang ang mabaybay at dagiti krab? Ha? Tilugan ni Richard ay ta nagsardag. Ala, amang ang ipilit naman ang naitulod na. Nagmuar kayam ni Papa. When Albert, itay pa'y Kat ni Mama. Nalabit nga da ijay siladakad ni Papam. Kumusta mo titrato na kanilay ka, Nana si Ma? Ay na, agsigsigurado kamin kanilay ka. Kanayon nga ibilin ko kanilay ka saan pa'y lang nga agpakpakita kan ni Mamam. Taamangan, no anya ti mapasama. Kasayatan da ita, Nana si Ma. Ni, ada nagsarda nga lugan iti batok. Panagkunak, saan ani Papam ti dimtang? Saan mat ngamin ang nagbusina? Ala, sana bali Nana si Ma. Siya akong timapan mangkita. Agyaman akmanan, Richard. Aganad ka, ha? Sumrad ako ni Tati. Saan arumbang ang bayagak pa dito, eh? Amok, ha? Ni Albert, ti aday ti terasa. Lukas ta. Nakita na ti panangitulod man ang kanyak ni Richard. Dayjay, ti malikudan. Simrad kan iti balay. Kasama di ti Jack na. Amang ano kagura naktuket din. Gapo iti panangitultulod kanyak ni Richard. Oh, anya iha. Nakontak mo ni Albert? Saan, Papa? Di na sungsungbatan ti awag ko. Kasta ka di. Wan, Papa. Tima ko na. Bayan pa lang. Ang mga numakumikom. Anya ti mo. Ang mga no isuntumat la timang kontakan ka. Am mo ko ni Albert, Papa. Di nanto aramidan date na. Ibagaman kanya, iha. Apay nga interesado ka launay ang matuloy ti foundation. Papa, pasat amin ti plano, ti panangidyayak iti tulong ko para iti dayti a foundation. Ha? Nasken ama tuloy dayjay, tapno saan ama paay dagiti plano. Iha. Namnamaak adi na kontraan, Papa. Ano anya ti kayat mo? Akamo ka. Basta saan kuman ang maulit nga iraman na, no kasta nga dasaan mo ang magustuhan, ang mapasabak. Balasan ko, apay ngamin ang nagpaitulod ka pa'y laeng. Nagkadkadak, ngam nagpilit mat kami ni Richard. Imbagak pa'y kankwana asaanan ang nasakit ti sikat ko. Ngam impilit malapta. Kan awan mo ti dakas na. Saan ka di, Nana? Laika, Malagip ko ngamin ti kanayon abilin day di nanang ko. No adda ka no mangijaya iti tulong kanya. Diyak ka no basbastusan. Pakitak ka no iti nasayaat.
Tama nga no bastusan naktukit di. Sa bagay mo't ket di Kan nasaya at atao ni Richard, nana. Nasingpet. Saan mo't siguro nga agaramid iti dakas? Ngam ti dakes na. Amangan no sa bali ti pangipapanandag iti amo ta. Kita amlangan ti kunam adyar ni Albert ang nakakita. Iti panangitulod na kan ka. Saan ka alapdan balasang ko? Ngamjak kayat apagarupan da adi mo ipampamaysa ti panagadal mo. Talaga adyak makait na. May salaang ti amok awakas. Tapno masulbar ti parikot ko ita. Iso na lang ta amangan noan niya ti mapasamak. Amangan noan niya kit diti kunaan ni Albert. Amangan no nakarkaro ngagpungtot. Ngam sana rumbang ayalang-alang ko daytoy ang mapaspasamak ita. Nasken ngagtignayak. Amangan no maladaw ton ti amin no jakpay na agtignay ita. Karidad. Adda kalagayam ditoy. Nakariing ka pa'y matlagayam, amado. Kung naklakit din no naturog kan. Uy, nakaturog ka kita yan. Ngam nalukagak at nakita nga awan ka iti salagta. Apay ka di karidad. Anya ti pampanunutan. Ti sitwasyon tayo ita. Anya? Nang rona ti may papan iti dayjay abbabaunan. Adday ta ka manen. Mabalin ka di. Maturog tan, tapno makainanaka. Sana kasta kumpurmila di tan ti pampanunutan. Addan na panunot ko. Tapno maornosan ti amin, amado. Ha? Anya day ta? Kasayatan langan no pasardengan tayo nga agadal ni Laika. Anya? Karidad. Anya ka di manen day ta nga ibagpagam? Saan matlangan nga ituloy ni Albert the Foundation? Agsardeng matngarudan nga agadal ni Laika. Panagkunam kadikat umanugot ni Albert. Di mat si ka na mismo tinagkuna kanya. Ngayon baga ni Albert, abukod na nakwarta, ti pangpaadal na kinilay ka. Amado. Kasano pa ita mapasardeng mo nilay ka iti panagadal na. No mismo na ni Albert ti aggastos para iti day taabanag. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nukas na nga ron. Napan ka iti universidad kat nakasaritam? One misty. Anya tinaamuam, Dan? Bidot ti akap mo. Ganda nagkinaawatan na ni Albert. Anya? Dahil ta ti agpaiso. Sigon ken kwa na. Amo na lang ni Albert. Namati ka man? Misty. Madlaw ko mo ito agol olpot na saan nilay ka. Kan may sa. Imposible nga umanugot na itidadakkel ni Albert. Anilay ka ti asawaan na. Sa bagay, kat dayta ti lamang ko iti dayjay ama mirmiraot. Misty. O sige, Dan. Agyaman na ka. Agkita talaangan inton bigat iti opisina. Aging gaita. Jack pa lang malipatan din nakita. Masansan matan nga itulod da lalaki ni Laika. Agar-aram na to da jay kan kuwana. Naman niya kumangit ibibiyang ko. Nabilang tagar-aram man da lalaki kan ni Laika. Awanin ti bibiyang ko iti day tabanan. Ti importante. Matungpal ni Laika ti Karina.
Asayatan na agada. Kat no bilang ta makirelasyon to iti dadya lalaki. Adan kan kuana dayta. Yung mga payakas to eh. Masaksakitan na. Talagang agayata kung ganilay ka. Minsan na rin day tamar kilit na. Nas ka nalapdak na rin na. Tapos sana kumarang iti sitwasyon. Siyak di tanlay ka. Ingka agdigusan, tapno makasukat kan. At dapat klasim ita, saan aya? Wala na. Ngam nawaya pa'y mo ti oras. Mairing Pasko pa'y daytoy. Ay na, saan ka nga agtalag? Ang mga numaladaw kakitdi. Alan, ingka agdigusan. Nana, Siya kung ti makaammo ko nakmat. sige nga Rod. Ngam ni, kitaan niyo saan kayo unay nga agbannog Di nakpagdanagan. Alakit din. Aggunay kan balasang ko. Saan magsiguro adakas no siya kun amas mo timapan ija opisina ni Albert? Saan ka di? Adakin ka dayta, Misty. Nas ka na makasaritak ni Albert, may papan iti foundation. Kasanon no di nakayatin at talaga nga ituloy dayay. Dan, agtalag ka itilain ko nga agal lukoy. Misty? Nasken ang matuloy dayjay a proyekto na. Ket nasken ang matuloy ti panagpartner mi. Tapno maaramid ko ti kayat ko. Tano saan ang matuloy? Back to zero ak manan. Ala, makammo ka. Ngam aganad ka lang. Ang mga numadlaw ni Albert ti sabali a panggap mo. Hello, Misty. Tita Karidan, nangopisina ka din ni Albert? What na iha? Nasayaat no kasta. Nasken ngamin ang makasalitang ita, tita. Kasta ka di? Wan tita. Nasken ang pagsalitaan mi ti may papan iti foundation. Ha? Misty, iha. Mabalin ka di nga agsarita ta nga umuna, sakbaya ka saritam ni Albert. Maipapan iti foundation. Ha? Apay, tita. Basta agsarak ta, iha. Pangaasim ko nga. Nakaskas daw daytoy simang. Apay, senyor. Kalata rin ni Caridad. Di na imbaga kanyak no sa dino ti papanan na. Kasta ka di? Mas dawak nga rod. Nagdardaras latan na rimwar. Nakitak mo't itay nga adda kasarsarita na iti cellphone. Kasta ka di. Wen, senyor. Nalabit amay sa kadag iti amiga na ti imawag. Kasdyan ngamin di senyora. No awagan dagiti amiga na. Rumwar meten adagos. Amok asan ang rumbang te kastoy nga aramidan. Ngamnas ka na makasigurado ako. Imbaga ni Dan itay imawag akayat ni Misty asaraken ni Albert. Isuanas ken ama unaak ti anak ko ang makisarita ka ni Albert. Kayat akong purmiman laditan ti pagbambanagan ti saritaan da. Amangan no ti anak ko ti madihado. Ada ako ni ti parking lot. Iparadak la ti kotsek sa akmapan iti opisina ni Albert. Napatagsakit di ti ibagayo kanya tita Karidan. Talaga, Misty. Jak ngamin kayat, amaklaan ka. Amang ano di kay tukid din agkin na awatan ka ni Albert. No iso ti pakaamuam iti amin. Tita, Dinirit sana ko ni Albert, iha.
Di na kanon patuluyan nga ibangon ti foundation. Tita, naibaga namatan kanyak data. Ngam kayat ko akasarita. Tabaran mo maalukoy kumatlaang amang ituloy iti proyekto na. Ha, Dayta tiyak paiso, Tita Caridad. panagkunam nga ta kat kabaalam nga alukuyan. Aramidag ti amin, Tita. Sikati makam mo. Sinarak ka, tapno mapakamuan ka laan nga iha. Diyak ngamin kayat nga damanan rumswa aso si Kyo adwa. Di kayag danag, Tita Caridad. Ikagumaak nga alukuyan ni Albert. Sir Fausto, awan ti dakas nga aramida ka ni Misty. Isapan ko na. Sana rin ba nga palagi pandak pailahan? Albert, Jack kaya't amasakitan ti anak ko. Jack kabalan na makikita amalmalday. Sana siya ti makagapo. Nagliday man ni Misty, sir. Ngamin, awan mo ti madingar aramida kan ko na. Una yan. Nagturad kan ngagsaw iti kasta. Gapot amom nga agayat launay kan ka ni Misty. Kastamatan ti bagbagam. Talaga na idumduma kan, Albert. Saanen asikat ti Albert nga amok idi. Sana ka nagbaliw, sir. No, sino ni Albert idi? Isupay lang aging gaita. Katulita. Awan ti madingar aramida ka ni Misty. Isa sa andak ko mapabasulan, nanyaman ti mapaspasamak kan kuana. Nagapon ka di, Caridad. Kalatari mo ka itay, ngam nagsubli ka matladagos. Sinarak ko ni Misty. Anya, Dahil tati agpaiso. Kinasarita, may papan ka ni Albert. kat anya tinapasamak? Kunana nga alukuyan na ni Albert. Sapay la kuma, tagbaleke. Alukuyin na iti. Kaya't ni Misty ang matuloy ti plano ni Albert a foundation. Anya? Dahil tati agpaiso. Kat sapay la kuma, maalukoy na. Tapno maksayan mat tisuron ko. Gapo iti panang suportana kanilay ka. Anyan. Itay lang. Ni papamtada dito eh. Ita, si Kamat. May gayam dito ni Papa? When, Misty. Anya tinaramid na dito Albert. Kinid daw na ano mabalin. Saan ka kano pasakitan? Anya? Dahil tatagpay so. Iso ngayon bagak matkan na nga awan ti rason. Tap na pasakitan ka. Albert? Imbaga na di na kaya tamalmalday ka. Ngam kinunakmat. Ano malmalday ka man? Awan na ti pakainay ka. Agpay so saan ka di? Albert. Iso pang ngasim, Misty. Nanyaman tar aramida mitibiyag mo. Di na kuman iramaraman, ha? Ngamin, Jack kaya't di mapagpabasol. Nasapakan sakit di ah. Di mat ada kumapay klasim ita. Awan di instructor ni Nana si Mang. Anya? Day tati agpaiso. Iso ang nagawid ako na dagos. Amangan ngamin no makita nak ni Richard. Agpilit manan amang itulod kanya. Kasta ka di. Day tati agpaiso. Jack mat kayat ako na inyo ajak ipangpangag dagiti ibagbagayo kanya. Laika. Husto kayo, Nana. Sana rin ba nga panunutan dagiti amo tayo? Ajak igagaad ti agadan. Jack kayat a panunutan da, ayalang-along ko ti agadan. Kunak tomot ngamin ken ka. Amangan no masakitan ka lang. Oh, anya nga ita. Jack ni namnama dagiti ngayon baga na kanya.
Misty? Ni papantumat ngamin. Manakibiyang. Agasam, tanapan nakit din kinasarita ni Albert. Anya ngay, siya akong tinagbalin at chip. Di mo ko na rin akaguran man ni Sir Fausto. Masurunakan ko ang kilar aramitan na. Misty, isaksakit na kalaang ni Sir Fausto. Iso nga inaramid na tikas jay. Uray asino nga ama. Di na kayat ngagladingit ti anak na. Kastalaan kasimple na dayta. Jack mamati. Anya kalaki din aya. Patyan na kuma. Amok no kasano ti panangipatagken ka ni Sir Fausto. Isu apatsek anasaya at ti panggap na. No apay akinasarita na ni Albert. Uray pa'y nasaya at tipanggap na. Saan arumbang ngay naramid na tikas jay? Anya ngay, di siyak tinabainan. Misty, Nagdarasudos man ngaminan ni Papa. Na di na ko mainaramid tikas jay. Sa anak ko maanabainan iti husto kin ni Albert. panagkunak Misty. Kasayaatan siguro no aklo ng laangan ti amin. Ha? Anya ti kayat masawan. Aklo naman. Asaan kayong agkagasat ken ni Albert? Jack may waksi iti panunod ko dagiti napasama kita kanyak. Umuna. Dagiti imbaga kanyak ni Sir Fausto. May gadwa. Ti ipapan ni Misty di opisinak. Ang sa bagay. At pagsayatan dagiti ang napasamak. Naibkas ko tirig na. Naibagak ti amin na kayat kung ibaga. Panagriknakit na bang ara nakpay. Gaputan na isawang kong tirig na. Iso nga damit pagsayatan dagiti pasamak. Tanda niya ako ni ti kantong agturong iti balay. Makay na ako. Na-blow up ti pilit ti lugan. Ipaigit pa. Dumsaga. Anya na pan nakairandaran na dahito. Diyos ko. Putok ti paltog da dyan. Sa dino nga ta tinagtaudan. Diyos ko. Siyak ti palpaltugan ta. Agling nidak dito. Ang mga lumapunta na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipalubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patalatang. Laika, nanggag mo ka di dagijay akanal buong. Anya akanal buong, nana si Mang. Adda nanggag ko akanal buong. Namidwa. Ha? Ni, awan mo tinangag ko. Anya, Wan, nana, awan tinangag ko. kasta ka di. Wah, ngam, jaklakit dagbidot. Putok ti paltog dagijay ananggag ko akanal buong. Masiguradok dayta. Hello, Albert? Papa, adamang palpaltog kanya. Anya? Sa dino ti ayan mo, iho? Dito'y kantong agturong dita balay, Papa. Agandad ka, iho. Umaya kon. Karidad! Karidad! Apay, amado. Umawag ka dagos iti police station. Innakita ni Albert. At dadakas ang napasama kan kuana. Nana si Mang, anya ti mapaspasamak. Lay kabalasang ko. Jay lakit dinanggag ko itay akanal buong ti makagapo. Isulakit di. Apay, anya ti napasamak, nana. Apay akalat arimor ni Senyor Amado. Sigon iti ko na ni senyora. Sakbay nga imawag iti presinto. Adda kano dakas ang napasamak ka ni Albert. Anya, Diyos ko. Ay nalay ka. Amangan no anyan tinapagteng ni Albert. Amangan no na isagmaken.
Albert, iho! Papa, aglingid kayo. Anya tinapasamak? Ada nang paltog kanya kitay, Papa. Iso nga inawagan kayo. Anya? Ala, aglingid tayo lang dito eh. Ang mga nadapay lang dahil ngawanan bain. Sige, aglingid ta nga rod. Urayan ta tinawagan ni Mamam a pulis. Senyora, anya nga tan tinapasamak. Jak pay amo. Pay matta na kastoy. Sapay la kumataad dan dagiti pulis, ijay kanto. Senyora, ay jakon makauray. Mapanak ijay itaw matlaan. Saan, senyora? Amangan no da kayo mati maisagmak. Sana bale, tanapanan ni senyor. Ngam simang, dagiti agamak ti ada ijay nga agpagada. Amang anuan niya ti mapasama ka na kuada. Pangaasiyo, senyora. Saan kayon amapan? Urayan tayo laengan apadamagan da tayo. Jak magustuhan da ito yung napasamak, iho. Papa. Sino tinagaramid iti kastoy kan ka? Jak matam mo, Papa. Awan ti mapanunod ko ang posible nga agsakit tinakam na kanya. Talaga ka di mo nakita tinangpaltukan ka. Saan, Papa? Idida mo. Jak pa'y din pagharap pa siya ti palpaltugan da. Nagdanagaklangan. Idinabuong di sarming tilugan ko. Tayo so tinapaltugan. Nas ka na maimbestigaran anay bagday to'y anapasamak. Ano nga ito tinasapol ni Panyero Amado? Oh, hello, Panyero! Tapos tinapasamak, Panyero. At na nagpanggap amang patay kini Albert. Anya? Dahito ti agpaiso, Panyero. At dahito dito'y balay dagiti pulis. Kasta ka di. Sige, Panyero. Umayak adagos dita. Itamot lang. Apay adito'y matan balay ti pag-imbestigaran dagiti pulis. Amado. Saan da nga agim imbestigar? Kaya't dalang ti makasigurado, anatalgad tayo dito balay. Amado. Sigun nga min iti teoryada. Ang mga no saan lang ati anak ta ti punteriya ti asino man, anang arami diti kasjay. Anya? Ang mga no may raman tayo kanumat nga agnanad dito ay. Oh. Iso kayat dagiti pulis ti agsigurado. Anya matan? Agkakanatan dagiti mapaspasamak ita? Dan, kaslag tip-tip ba yung Ha? Apay ko ma, Misty. Jak matam mo. Jak maawatan tirik na. Ngam, agtip-tip ba yung Ang mga nubo nga dahi tantisuron mo, gapo kadagiti na isawang kin ka ni Albert. Dan, Ore asino mo't ngamin. Talaga ang masoron iti kasjay ang napasamak. Makapainsol to. basol ni papaday chay. Ha? Gusto tinangag mo, Dan. Ni papati pabasulak iti daychay ang napasama. Kunak mo dapay lang dagiti pulis, Panyero. Kapampanaw dalaunay. Anya tinapasamak? Kaslambos day jayan ni Albert ti punteriada. Ket ayan ni Albert. Anday ti salid na. Masigurado nga da epektukan ko na tinapasamak, Panyero. Kasano nga rot itan, Panyero? Nagkidawa ko ni titulong iti gayem ta. Kuna na pagrundaan na iti masansan dito ay dagiti tao na. Ang awan ka di tidak sa napasama ka ni Albert. Dahito ti pagyamyamanak, Panyero. Tawan ti dakas ana pagtagna. Madandanagan na. Uray siyak. Asino nga iti sana madanakan? Nana, Italaang anapasamak ti kastoy. Naimbaga, taawan ti dakas anapasamak ka ni Albert. uwan nga rod. Kasano no iso mismo tinapaltugan.
Asino nga tati gumurugura ka ni Albert? Jack maibaga balasang ko. Awan magti amok ang nakaapa na. Amangan nuga po itinegosyo da ka ni Senyor Amado. Jack amulay ka. Awan ti maibaga. Kasta tinapasamak, Papa. Uwan iha. Kagap-gapok nga ron ijayan da Amado. Kat, anya tinapasamak ni Albert, Papa. Ay, awan makindi. Naimbagtasan ang napaltukan. Ngamjilugan na. Nabetak si Sarming na. Oh my God. Mas daw kami nga ron ka ni Panyero Amado. Asino nga ta tinagaramid iti kasjay? Papa, At dan sakit dinalimod akabusor ti pamilya ni Albert. Agpagad tayo nga roden no kastagayam nga ada bumusbosor kada tayo, Amado. Di kagdanag. Takanayon matan ti panagronda dagiti pulis dito'y ayan tayo. Pampanunutek tinako na di investigador. Nga anya? Amangan kanuno kayat dala nga butbut nga ni Albert. Anya? Tanurantada kuma talaga apatayen. Nawaya kumaan na aramid dati kasta. Amado. Ibagbagak lang tinaybaga kanyak ti investigador. Kat pudno karidad. No talaga arantada apatayen ni Albert. Naaramid na kuma. Ang saan da mata pinatay. Kat panagkunak. Husto jay investigador. At damang butbuteng kini Albert. Pampanunutan pa lang tinapasamak ka ni Albert iti rabi, iha? saan aday jay ti pampanunutak, Papa? Anya nga ron? Da kayo. Apay, iha? Napan kayo iti opisina ni Albert idi Kalman. Saan ka di? Saan ka di, Papa? Uwan. Tinasaritak lang ni Albert? Jack kayat ti kasjay nga naramid siya. Anya? Ibagaklangan ti agpaiso, Papa. Imparo pa kanyak ni Albert dagiti imbagayo kan ko na. Banag adyak magustuhan. Iso adiyon ulitan tinaramid siya. Masyanak lang amin kan ka. Iswa na aramid ko ti kasjay. Diyak kasapulan ti panangaasiyo kanyak, Papa. Tano talaga akasyan dak. Kinaasyan nyo kumamot day di ma. Oh. Apay di mo ituloy. Awan, Papa. Anya kalakit din aya. Kunaklano nalawlawagan ti bagbagam apan nangalilaw ko iti day di mamam. Lipatin yung tinaybagak, Papa. Awan day tiyan. Saan pa'y larim-rimwar ni Albert iti silad na balasang ko. Nana si Ma'am. Nalabit aga po iti napasamak kan kwa na idi Kalman. Kasano nga roden, Nana? Naskan ama panakon. Amang numaladaw iti klase. Sige, balasang ko. Agannad ka, ha? Uwan, Nana. Kasapulan ita tinaan-anay a panagannad. Tamangan kit dino saan laeng ani Albert ti pakaaramidan ti kasjay. Ha? Agsipot ka anaimbaglay ka. Di ka agtaltalaklaptan kadagiti saan mo nga am-am mo. Kasla aburido kalaunay, Fausto. Dayta ka diti makagapo, no apay anagsarak ta. Amado. Rumbang kumaasyak ti aburido. Ngamin, ni Albert ti nakapasamakan ti saan anasayaan. Amangan no iramraman ta kami amin. Pasensya ka na, Amado. Amumat asi ka lang ti konsulta may papan kadagiti personal abanag.
Ha? Kada gito'y kami naglabas nga daw. Adanadlaw ko ni Misty. Apay ni Misty, Panyero. Ada ngamin kayat na nga ipaaklon kanya apalimen. Diyak ka munuan niya. Sa kaditay nagsarita kami. Kaslagat atap lata. Panyero, ang mga nupan ang ipapan mo lang dayta. Diyak ka mo. Agam kaslang amin adan amo ni Misty. May papanitian niya. Panyero, amok amaawata munti kayat ko asawan. Ha? Ang kasla imposible dayta, Panyero. Diyak kayat na panunutan, Panyero. Kasla kasta ngamin ti madlaw ko ko na. Panagkunakat saan mat siguro. Ulitek, imposible dayta nga atap mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, imo ko maipalubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Asino kumangay mo ti agaramid iti kasjay ka ni Albert, Misty? Diyak ka mo. Ngam kasta ka no tinapasamak kan kwa na idi kalman. Gunggo na na. Dan, Nalabit aday jayan ti Karmana. Gapo iti inaramid nakin ka. aguray ka man, Dan. No agsao ka, kasla di mo gayam ni Albert ah. Gayam ko. Iso na lang tajakmet magustuhan tar aramidan nakin ka. Ha? Pasensya kan, Misty ah. Ngam talaga ang masurunak ngamin kan ni Albert. Gapo iti aramidan nakin ka. Kasla seryoso launay ti pagsarsaritaan nyo kan ni Amado. Fausto. May papan iti napasama ka ni Albert. Anya? Amkan mi ka ni Panyero Amado. Nga mga no napakain na igan ti negosyo ti kasjay napasama kiti anak yo. Anya? Kastanga-tangag pa iso? Awanan ti sabali pa'y arason a posible apakay gapuan ti kasjay napasama. Saan ka di? Sa bagay matkit di ah. Iso day tati adadalin may ka ni Panyero Amado. Kat, napanan nga rodan ni Amado. Adala na panay nala. Agsublimot la kano adago. Asino nga tati aking aramid iti kasjay ken ni Albert? Apay a pinagpanggapanda iti dakas. Siyakto pa'y akanayon a pabainan ni Albert. Kat saan la asim kan iti panunot ko a pagaramidan iti dakas. Kayat ko abalsan dagiti kagurak nga day ti asidag na. Ngamno ni Albert. Diyak kayat a pagaramidan iti dakas. Ngamin, ay ayatak unay. Mariknak anarigatan ang magunod ko ti panagayat ni Albert. Ngam aramidak ti amin. Barag no agsublimat laang ti sigod a panagayat na kanya. Dito yan ang mga ni Fausto si Mama. Kaya't kung agisagana ka, iti ipasango tayo kankwana. Matungpal, senyora. Kapilitan asikati maibaon. Tawan mo't jay nalaing akaduham. Adamat ijay pagadalan. Sana bali, senyora. Kabaulak. Kan may sa, may mayat matlaang no siyak ti agasikaso. Ngamin, amukon no anya ti pagaayat ni Senyor Fausto aputahe. Sa bagay mo't kiti, Alangarod, senyora. Taisagana kon ti amin. sakbay na. In kapay damagan no anya ti kasapulanda. Diyak kayat nga damako na ni Fausto iti kaadana dito'y balay. Anya ti makunam iti napasamakin ni Albert, Dan.
Dayta ka di man ti damagam kanyak. Sano ibagak ti kapanunutak? Isakit mo lang aron. Di nga min seryoso apan nakisarita ah. Diyak kayat jay tila ibagbagam. Kasayatan langan asaan ta na pagsaritaan pay, Misty. Sigaman, awan pa'y ganas ti makisarita kan ka. Ibagbagak laag no niya ti marikriknak. Diyak kayat agpamarang iti sangwanam. Sapay la ko matamaawatan nakmat. Alang arudan, kasla awanin timbaga. Lipatemon, dan Adda dita ni Fausto. Ang mga nukayat mo ti makitanggay kadakwada iti amam. Saan naman? Diyak kayat. Iho, kumusta ka na? Kalpasan tinapasamak iti rabii. Di ka agdanag. Kini daw may kadagiti pulis anaskan ang matiliwda. No asino man di nagpanggap iti dakas kan ka. Ti pampanunutok mama. Apay asyak tinapili na nagaramidan iti kasjay. Awan ti amo kakaapa wano kaginura. Albert, iho. Malaksid lang yan. Nada na lima na gumurgura kanya. Gapoy ti negosyo. Posible mo takasta. Ngam tinapatag ita. Awan ti dakas na napasamakan ka. Katagtigtignayan dagiti pulis. Tapno makamagda. No asino man dayjay. Dako nagbayag panyero. Tagay nayibkas kumatan ti amin kan ka. Adagan ka, panyero. Ngamkas itinay bagakon. Di mo unay pampanunutan ti may papaan iti aramidan ni Misty. Agyaman ak iti balakad mo, panyero. Laglagi pak dayta. Kabisado mo di anak mo. Adagundaway nga dapakaroon na. No kumaro ti kinasubirbiyada na nga anak. Kumpurmila di tanti aramidan na. Panyero, Pasensya ka iti panagsasaok, panyero. awanan yaman na. Sige, mapanakon, panyero. Diyak lakit di agbidot. Ni Misty day jay. Anya ter aramidon na diti universidad. Sana ron bang ang makita na? Tinasayat. Inaklaangan iti library. Amang no ibabain nak dito no makita na. Apay nga awan dito ni Misty. Sa dino tinapanan na. Kunana nga da kano asikaswan na sir. Apay di mo kinuyog. Di mo timbagakan ka. Nasken nga mo ti amin atignay na. Kasano no, dada ka sa mapasamakan ko ana. Sir Fausto, nasirid ni Senyorita Misty. Sakbay arimwar, tinambakan nakpa iti trabahwag, nga umadanin ti deadline na. Anya? Day tatagpaiso, sir. Ay, anag ko na kahit agat atapan ni Senyorita Misty. Amunan akanayon asurotak iti nalimad. Isu nga amunan mo't itanter aramidan na. Napanan naman nga tan. Anya tinasikaso na. Ada nga tapakainaigan na iti negosyo. Wenno, ada manan sabali apang na. Senyor, pasensya kayo na. Saan apan nakibiyang? Ngam, anya tinapasamak iti panagimbistigar dagiti pulis. Awan pa'y tinaala da alid, si Mang. Anya? Oo na yan. Isungaging gaita. Saan pa'y lang mo, no asino tinangaramit kini Albert iti kasjay. Nakabutbut ang magtanti kastoy ang mapaspasamak, senyor. Apay ngay akin lahat nga damot tanti kastoy apagtang. Diyak mo, si Mang. Diyak masungbatan dayta sa ludsod mo. Senyor, Ti kasayatan nga ramidan tayo ita, ket agan na tayo. Isuasi ka.
bilin naman nilay ka. Pa, Dito yung agnanad nilay ka. Iswa responsibilidad tayo matlaang no dadakos ang mapasamak kan kuana. Nagasat pa'y laang dayjay ama mirmiraot. Diyak nakita ije universidad. Iso ko matimay sa kadagitik kang runaan arantak ijay. Ngam diyak mat nakita. Ita. No makadano nak ijay balay da Albert. Kasapulan manan nga pamarangak. Sana kas ijay universidad, ama balin ko nga aramidan ti kayat ko. Ipakita klat tamat ti panagdanag ko. Gapoy tinapasamak kini Albert. Amok adinak manantratuan. Wan no sangwan itinasayaan. Nga magpamarangak lat ta. Tinapatan. Kat maaramid ko dagiti plano. senyorita, agtugaw kayo. Agyaman na, Nana Simang. Mabit lang tainak ayaban ni senyorito Albert. No, saan ani Albert, Nana Simang? Ha? Ni ko matita karidad. Kasta aya. Sige senyorita. Mabiit laeng, taayabak ni senyora. Saan ko makontak ti cellphone ni Misty? Sir, Amang ano niyan tinapasamak ko na. saan kayong agdanag, sir? Nasirip ni Ma'am Misty. Ammo na ter aramidan na. Uray ka sa pa'y ti kinasirib ken panaganad ti tao. Numalibat. Awan sirbina, Dan. Sir? Ket jak kayat nga dadakes ang mapasamak iti anak ko. Jak lakit di itulo. Naimbag lakit din taawan ti dakas na napasamak ka ni Albert, Misty. Tita karidad. Naglahat kami idinaamuan mi ti amin. Ni Amado, nagdardaras anapan iti ayan ni Albert. Iso na laang ta saan na nakita dagiti pulis ti sospek. Nakiktutak mat nga rod iti imbaga kanyak ni Papa ti amin, tita. Imay gayam dito eh. Una, tainyawag kan kuana ni Amado, tinapasamak. Diyak namin amukat. Nanamwak la ko ma, si Morotat. Talaga nga agra-ira itan dagiti managdakdakas diti lupong. Ngarod tita. Kat, ayan ni Albert, tita. Aday ti silid na? Mabit lang tainak ayaman. Ang mga na di na kaya takasarita. Apay kit din na saan? Dito'y kalaang iha. Inak ayaban ni Albert. Tanda ni ako ni Tibanay. Apag gusto lang ti panagawid ko. Tapno... Ha? Lugan ni Senyorita Misty ti nakaparada iti batok ti balay ta Albert. Basta, adarod dita ni Senyorita Misty. Anyan, naliklikak iji universidad. Adamat gayam dita. Sigurado ang makita na kun Makamo dita na. Lumiklikak at tanan. Apaman ang makastragak itigit. Manglikawa. Barang dinak makita ni Senyorita Misty. Naimbag ta napilit mo ni Albert ang makisarita kini Misty. Apay kumangamin na di na kaya? Anya ko mati makagapo. Karidad. Kasayatan pa'y kitdi no kanayon akasta nga agsarsarita da adwa. Tapno maisubli ti sigod akin asingod da. Agyaman na karidad, ha? Anya ti pagyamanam? Makita nga'y kagkagumam timang tulong kanyak. Tapno matungpal ti saritaan mi kini Fausto. Si Kanti nang ibaga, Amado.
Datayo matlaang tinakababain, no sana matungpal dayjay. Saan ka di? Talaga, mate. Iso nga aramidat matngarot ti amok arumbang. Nasaya at dayta. Sapay la kumangarod, tagbanag iti nasaya at daytoy nga aramidan tayo. Naimbaglakit din, tawan ti dakas anapasamakan ka. Nagdanagak at talaga idinaamwakin ni Papa ti amin. Oh, Misty. Albert, noan yaman tinaramid ni Papa. Pasensya ka lang kuman. Diyak magustuhan timbagbaganakan ka idinapan iti opisinam. Pasensya ka matan. Nimbagakan ka ta amin. Diyak kahit tagilimad. Amom dayta. Albert, Damagik man gid ka, Misty. Namnamam ka di pa lang ang matungpal ti salitaan ti amam kan ti amak. anya ko matidakas na. Awan mati amok adakas ti matrimonyo. Saan ka di? Misty. Kasayaatan mat atalaga para kadagiti agin innayat no agkalaysada. Ngam saan ka ngay ayatan? Albert, Gusto ti ko na. Para ka dagit agin inayat ti matrimonyo. Para ka dagit ada relasyon na. Ngam data, agayon talang Misty. Saan tang agayan ayat? Pasensyakan ka dagit ibagbaga kita. Ngamnas ka namang ngagam, tapno nalawag ti amin. Diyak magustuhan ti saritaan dagit idadakkel ta. Isuasaan mo kuman anam na makin amatong paltaan yaman ang nagtulagan ti amak, ken ti amak. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga dya kung magustuhan da ito, Dan. Aging ka ita. Saan pa'y la makontak ti cellphone ni Misty? Sir Fausto? Ay, hanya nga tan, tinapasama kiti anak ko. Sir, ulitan. Di kay kumata. Onyeta! Saan ka man analalaing ngam iti siyak? Anya ko maaga po adyak agtanag ngay. Anak ko na jay, isa arumbang lama danag anak. Anya ti amok ngay, no anyan tinapasama ka duwana. Sir Fausto. Di mo amo tiriknak kas ama, amang ipatpatag iti anak na. Nagdiktat kayo, Sir Fausto. Maawatak ti marikrik nayo. Ngam ti saan nyo nga amo. Kit iso ti marikrik nak para iti anak yo. Balasang ko, naimbaglakit din, tadi na ka nakita ni Senyorita Misty. Talaga naging inaya da kasimra, nana si Mang. Nakita ka namin na niti sangwanan ti gate, tinakaparada alugan ni Senyorita Misty. Wen, itay pay laeng nga da ditoy. Immo na akinasarita na ni Senyora. Kalpasan na, ni Mat Albert. May papanangatay ti anya ti pagsarsaritaan da, nana. Jack ammo, Jack maibaga. Oh, di ka agsan na ay Di ka madanagan. Jack lapat yun atutupan ni Albert ni Misty. Ha? Anya ti kayat mo asawan, nana si Mang. No ide, agpaiso. Ay ayatan ni Albert ni Misty. Agam no ita, Jack lapat yun nga agayat pailan ni Albert kankwana. Ngamin, amok, marikriknak, adan sa bali nga ay ayatan ni Albert. Di ba't na nagsubli ni Albert dito, ya iha? Kuwa nga min, tita Caridad. Nasakit ka na ti ulo na. Iso abi na iba'y aklatan ama pan ijay silad na. Kasta ka di? Uwan, tita. Amang ano ada masapol mo, iha?
Juice? Anything? No, it's okay, tita. Sana bale, Jack matlaan nga nagbayag. Apay ay. Dito'y ka na mga na. Saanan, tita? Nakababain man. Kan may sa, itay pa'y nga daat dito eh. Nakababain. Nadisturbo kayo launa yan. Sigakit dimot. Saan ka na sa bali ka na kami balasan ko? Amok dayta, tita Caridad. Ngam pasensya kayon. Agsubdi akpay ngamin ija opisina. Adadagita si kaswak ijay. Iso ala dingita. Ngam di kay mapatgan itikid-kid dawan nyo kanya. Pimanawan ni Senyorita Misty, Nana si Mang. Nasaya at mat. Madlaw ko kat saan ka anawaya nga agtignay. Itay adda dito'y ni Senyorita Misty. Maamakak ngamin, Nana si Mang. Ang mga no dadaka sa mapasamak. Talaga ah. Ayon gayam. Amuyo ka di anapan iji universidad ni Senyorita Misty. Anya ti inaramid na ijay. Diyak amo, Nana. Ngamin, linikli ka kidi nakitak. Maamakak nga ang mga no ibabain na kiji universidad. Gusto mo't kit dit inaramid mo balasang ko. Narigatan. Ang mga no si kanto kit di man ti pagbalatakan ti amin. Nadlaw ko, amado. Adda sana nasaya at anapasamak. Bayat ti panagsarita na Misty kan Albert. Sinaludsod mo kumakin ni Misty Iti kasta, imbaga na kan ka. Tidakas na? Impakita na latakan niya. Ngawan ti madi anapasamak. Ngam nadlaw ko kadagiti mata na tiliday. Di na kayat nga ipadlaw kanyak. Caridad, Iso akasaritak ni Albert. Nasken amamuak no anya tinapasamak. amangan no da kayo nga ginatisan nga kinaawatan. Di ka agdanag. Agsalud-sudak laang. Kaya't ko laang maamuan, ti ah? Kapampanaw launay ni Papam, Misty. Anya tinaramid na dito eh. Sikat isap sa pulan na. Siyak tinong tan na itay. Ta saan ang makontak ti cellphone mo? Lowbat ti cellphone ko. Apay ka no aya. Jack amo, Misty. Kat, ayan na nga rodan. Karuror na laan. Jack amo nagsublipay. Basol na amin na dito eh. Ha? Apay, Misty? Adda ka di madian na pasamak itinapanam? Ay. Pinanawan na kon. Anya nga ta tinapasamak. Taapay akas jay ti jar na asimangpet. Kun, sa dino nga ta tinapanan na. Senyora, saan mo't amang lukat ni Senyorito Albert? Itaypay lang agtuk-tuk-tukak iti seled na. Ngam saan amang lukat? Ne, apay kanungay. Jak mo't amo, Senyora. Siyak ti mapan iti seled na. Sige nga, Rod. Jay imbilin ko kan kaitaya. Aramida mon, ha? Wen, Senyora. Siyakon, ti makaammo. Albert. Albert, iho. Lukatam ko madaytoy. Albert! Apay na yan. Awan mo't ti arimakmak na. Anya nga tati mapaspasamak iti anak ko. Agtuktok aklata. Albert! Lukatam kumatoy seled mo. Ha? Asino nga ta jay pimanaw? Inakamuan. Di na impakada kanyak nga ramatan na tilugan ko. Basta pimanaw latan. Naklatak nga ron. Ay, oo na yan.
Iso matlagayam asaan amang luklukat. Itay pa'y nga agtuktukto ka kijay si Ledna. Gayam, awan mo't ijay. Karidad, Ngam sa dino nga iti papanan na. Apay akla at arimbuar ni Albert. diya ka mo. Apay, nagsinaay ka? Madanag anak namin. Ang mga nuan niya manin ti mapagtang di anak ta. Mabit lang tawagak. Ibagak nga ganad no sa dino man ti papanan na. Agawid din lagi ti kakadwata. Si Kamisti, di ka pa'y agawid? Diya ka muna niya ti aramidan, Dan. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Nariribok ita ti panunot ko. Diya ko mapagsusurot tinaskan ang panunutan. Apay nga min adi mo ibinglay kanyak, no anya tinapasamak. Dan, Mapagtal ka anak mo, saan ka di? Amangan lumaksayan ti anyaman adagansin mo, no ibagam kanyak ti parikot. Misty, adak lang dito eh. Tandaanam kumaakanayon dayta. Siyak ti madanagan, nana si Mang. Ne, apay kuma, Laika. Ang mga noon niya ti mapagtun ni Albert. Ay, di ka kumamot agsaw iti kasta Laika. Amangan anyakit di ti mapasamak. Nana, Narigat nga min ti agi papanlatan. Amangan no nakarkaro pa'y apo mayso. sapay la kumatasaan, nana si Mang. When tano at dada ka sa mapasamak kan ni Albert. Ay, jakla amon asaritaan. Madamdamalaang sumipaton. Ngam di pa ila naghawid ni Albert. Anya ti kunana iti inawagam aya. Kuna nang agsubli adagos. Apay nga rod nga awan pay laeng. Jakmat ammo, amado. Sapay la kumata agsublin. Ngam no awan pay laeng nga gingga inton madamdama. Awagak manen jay anak ta. Dandanitan ije balayo, Misty. Ngam di ka matagtagari Apolos. Mabalin ka di, Dan. Agmaneho ka latta kuman. Awan ganas ko ang makisarita iti oray asino itaaka nito. Kanjak kayat ti masinga. Isungarot anag pa ituludak pa yan kan ka. Jakon inaramat ti kotsek. Kat imbati kon ija opisina tapno sa anak amasinga. Ha? Nagsaludsod ni Papa. Ibagam nga da importante a meeting nga inatendara. Uwan, Misty. Imbaglakit din Tadaka ka na yun amang kalub kanyak kini Papa. Amom anak kasagana ngagtong pal, iti amin na kayat mo. Banag apagyamanak launay, Dan. Nasip natin, nang di pala nagawid ni Albert. Ang naman tinapasamak kan ko na. Saan nga nga mabutang? Amo naman nga dagi pangpangtay ti biyag na ita. Unas ka nilakit din Albert ti sinangpat. Inlatlokatan adagos ti gate. Anya ti ko na di anak mo. Nagapuan na ka no? Idi kano ayan tigayom na. Asino? Day di atan? Di namutan imbaga. Kunana anaban noog, iso a binaybay aklatan anag diretso iti silid na. Ay, Amado, panag ko naman. Anya ti pudpud no ang mapaspasamak kita. narigat ta tingitingan. Amado, Aging nga awan tilid da maala dagiti pulis. Saan tayo amaamuan? No asino ti akin aramid iti kasjay kini Albert. ngam kasano nga ya mapasamak dayta.
Kat dandanisan mo't akayat ni Albert ti makitinulong kadagiti pulis. Dayta nga rudkat. Ngam ikagumaak nga lukoyen. Nas ka na makitinulong kadagiti pulis. Tapno masulbar at dagusan, daytoy aparikot. Imbagagayam ni Duncan kati papan ko di opisinam. Iha. Wan, papa. Saan nga agilimlimad kanyak ni Dan? Gasta ka di? Wan, papa. Hindi kad na saya at nakasara kay ti mapagtal ka na tao. Talaga, papa. Iso nga isakit kumat ni Dan. Ngam ne. Sigurado nga agpatinggalang iti kasta ti panagsidningan niyo iti dayjadan. Jack kayat alumabas pa'y dayta. Papa. Laglagi pa mga danrumba nga mga asawa ken kaya. Katawan sa balin no saan ani Albert. Ngam no siyak la amay sa. Oray no saanan ani Albert, papa. Anyat kayat mo asawan. Nakiron ti amin, papa. Kat panag ko na. Saan kami nga agkatuluyan kin ni Albert? Anya. Kasta ti madlaw ko. Ngamin, awanan ti interes kanyak ni Albert. Sigurado ka kadi iti kasta nga ibagbagam kanya. Ita. Papa, Ibagam kanya, iha. mabalin ka di, papa. Kidawakan ka. Saan ka kumapayla ang amakibiyang may papan kada kami kin ni Albert? Anya. Mapatganak ka di, papa. Misti, iha. Kasano adyak makibiyang... Akong kadi asi ka ti makagapu amin dagitoy. Anya. No di ka kumanapan iti opisina ni Albert ang nagsaw-saw. Saan kumamapasamak ti kastoy? Ha? Isang amayat ka manuwan na saan. Diyak kayatin amakibiyang ka, papa. Iti ka nito amang iwayat ka manan iti addang nga adda pa kainaigan na kada kami kin ni Albert. Agpakamatayak kada sika ti mapabasol. Anya. Iso ano di mo kayat nga ipaypaysok ti imbagak. Agtungpal ka kanya, papa. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Di matimbagak kada kayo nabanugak, mama. Pasensya kan, iho. Ngamdas kan ang makasarita ka. May papan ka diti napasamak kanya. Albert, iho. Saan asinsinan tinapasamakan ka? Saan arabak laang dayjaya? Dandan ikan. Adag pang panggap itibiyag mo. Mama, Iso apang nga asim ko matamakitinulong ka kadagiti pulis, iho. nang tudak mo ito statement ko, saan ka di? Yung kurang dayjaya. Kasapulan dati ko operasyon mo. No paaya banda. Sige, mapana. Nang pangasim, mama, tapagin na nainak ko man. Masapa pa namin narumwarin doon bigat. Oh, sige, iho. Basta namnamaak timbagam. Makitinulong ka kadagiti pulis. Nasken ang maamuan tayo. No asino tinagpanggap itibiyag mo. Hello, Sir Fausto. Punyeta! Anya ti mapaspasamak iti anak ko, Dan. Sir Fausto? Ibagam kanya. Anya ti mapaspasamak iti anak ko. Apaya na palalo ti tungtot na kanya. Sir, di kay kumagungit. Pangasyo. Binilin ka man doktal iti amin na mapaspasamak iti anak ko. Isungag sa uka, Dan. Kasapulak ti sungbat ti salsalod-sudat ken ka. Lading itik, sir. Ngam uray siyak. Mas daawak iti jar ita ni Ma'am Misty. Anya. Day tatag paisaw, sir. Jak maawatan, no anya ti mapaspasamak kinkwana. Laika, kumustan ti panagadan mo?
Awan ti parikot, nana si Mang. Say-saya ate, tadyak kahit nga da maibaga kanyak ni Albert. Rumbang laang balasang ko. Laglagi pang. Narigat no abusom dagiti tao amang tultulong kan ka. Laglagi pagkakanayon dayta, nana. Wen tapno awan ti maibagbagada kan ka. Amumeten no anya ti ugali dagiti amo ta. Naimbag ni Albert, tawan ti parikot kan kuana. Nana, Angam no ni senyora ay nakabutbuteng. Kabisado mo ti ugali na. Iso nga agan anad ka kan kuana, wen, nana si Mang. Ala, maturog tangarudeng lay ka. Nasken nga aginanakan. Amo matakal lahat nga dapapanagno ko karidad. Iso ati pa lang lugan mo ti ipaaramat mo kini Albert. Imbagakon kan kuana dayta idirabi. Nasayat nga rod no kasta. Amado, panagkunakat siya ko na mismo ti personal amang follow-up iti resulta ti investigasyon. Anya? Kayat ko ang maidaras ti investigasyon, tapno maamuan tayon ti amin. Awan ka di ti panagtalag mo kadagiti pulis? Saan nga iti kasta? Iso na lang tadyak kayat ama itungtong kwa ti amin. Ti kayat ko, maamuan na dagos, no asino ti agpangpanggap iti dakas iti anak ta. Jak makatrabaho iti nasaya at no makitkitak ti kasta ajar mo, Misty. Mabalin ka di, Misty. Ibagam kanyak no anya talaga ti mapaspasamak. Imbagak matinkan ka. Basol ni papati amin. Ngam anya ti napasamak. Anya ti nagbasulan na. Sa di no ngamin at talaga ti napanam idikalman. Talaga ka di ang kayat mo, ama-amon? Wen, Misty. Ibagam ko makanyak. Ijay ayan da, Albert. Ha? Anya ti naramid kin ka ni Albert. Ibagam kanyak, Misty. Apay ang kayat mo, ama-amon? Ibagam kanyak, Misty. Anya ti naramid na kin ka. Taapay akasta ti jar mo. Bye-bye, amontan. No anyaman tinapasamak. Siyaklatan ti makamo. Yak kayat amakibiyang kapay. Anya? Kabaala kasulbaran na ito eh. Siyak ti makamo no anya ti rumbang amaaramid. Yak kayat nga adda mairamraman. Iso abaybay anak lang. Siyakon ti makamo. Naskan ang madalasak ang imbag dagito. Nawala pa yung ti oras ko. Sa anak na amalaga di pagadalan. Iso nga iringpas po amin na trabaho. Apa man naman pasak dito eh. Dalusak mo ti hardin. Apag isunto. Awan ton ti aramidan ni Nana si Man. Laika, Senyora? darasong, ingka mangala iti pagluga na kataksi. Ha? Ne, apa yan nakamutalang kapay laang ngay? Agtignay kan! Uwan. Uwan, senyora. Matumpal. Mabitlaan. Tilugan na ti aramaten ita ni Albert. Iso nga anusan pay lang ni senyora ti agtaksi. Rimwarmet ngamin ni Senyor Amado. Nana. Naimbag takas jay laang ti inaramid na. Di na ka manan binugkawan. Wano pinagsawan iti agkakasakit. Saan mat, Nana si Mang? Basta binilin naklaang ang mangala iti taksi apagluganan na. Sige nga, Rodan. Naskan nga grubuhatak matan, tadapay klasik. Ay wen ingkan balasang ko. Ne, Nana agmay may sakayo ang mabati dito'y balay. Di nakpakadanagan. Anya kumangay ti mapasamak kanyak ditoy. Alan, mapankakit din balasang ko.
Nadnadlaw, panyero. At daparikot. Apay adi mo ibaga kanyak. Amo matan ti ugalik panyero. Panyero. Kaya't ko asulwan da ito aparikot. Tamok. Di nak matulungan. Anya? Day tatiag pa iso. Kan may sa medyo personal. Ha? Di mo ko na nga. Miss Panyero. Nonya man ti panunutan. Bindot da ita. Panyero. Iso ang bayan naklat na kuman. Barag mapunas tumit lang da ito'y iti panaglabas ti oras. Aging grita. Kas lamang mangagkupay laang timbaga kanyak ni Albert idi kalman. Di na kano ay ayatan. Nagsakit ang panunutan. Idi, liklik-likan naklaan. Ingka gumaak na inurnos ni amin. Impagarup ko no ayusan. Nang ro na idi manugot ang makitinunungak iti bangon na kano a foundation. Ngam lang at nagbabawi. Di na kanon ituloy dayjay a foundation. Ngam tibabaw nanda. Agtultuloy ang pagad-adalan na. Isong amok. Adda sa bali ang mapaspasangak. Agayat langkit din ni Albert iti babaw nanda. Dayjay ka di lang ang ababaunan ti mga tiw kanyak. Jak itulo. Jak lakit di umanugot adayjay lang ang ababaunan ti agbalin ato ba. Itinalpasan asaritaan dagiti dadakkel ni. Jak maaklon. No kasta, di pa ila nagsubli ni Caridad? Saan pa himat, senyor? Kasta ka di. Nilay ka. Adda sirrak na, senyor. Adda iji pagadalan. Hawan gaya. Kat, kumusta mo titrato kan kuana ni Caridad? No ita, ayos mat, senyor. Kasla normal lang ti panang bugbog takkan kuana ni senyora. Kasta ka di. Wen senyor, ngam di kay madanagan. Kanayon abilinak nilay ka. Kanayon abagbagaak. I-double check mo lang ang na napirma ak amin dagita papeles, Dan. Sige. Siya akong timakam mo. Okay ka kadilaan? Wen, di nakpakadanagan. No, at masapal mo. Ibagamlaan kanya, ha? Agyaman ak. Sige. Panawan ka pa dito eh. Ay. Amok asaan nga okay ni Misty. Iso asaan arumbang abay-bayak. Amok akasapulan na ti mangandingay kinkwana. Kutsakla ang ti makaaramid iti dayta. Gapota syakla ang ti addakarbangan na. Wen. Saan ko abay-bayan ni Misty? Ipariknak kinkwana. Nga addaaklaan dito'y anak kasagana ang mangandingay kinkwana. Simbang pagkagaya man, Laika. Wen, senyor. Awan mo tinaskan nga ramidag pa iji pagadalan kalpasan ti klase. Iso ang nagawid ako na dagos, tapno makatulong nga kadagiti trabaho dito'y balay. Nasingpat ka talaga. Agyaman na, senyor. Aklunak nga ididamo, di ka na ikaskaso. Kinapudno na. Nagungatak pa idinamuak ang nagalan ni Caridad iti kanayunan ababaunan. Ang amita, amok adakkel tinaitulong mo kada kami. Senyor. Madamag ko man laeng.
Taga ano ka kadi? Kwa, senyor. Adda basit balay mi iti lugar dagiti makuna nga squatter. Ha? Day tatiag paiso, senyor. Jack paiket din napaspasyar ti balay mi Sino nga iti agnana? Tada ka magtan dito eh. Imbilin ko lang iti karuba mi akasingad mi iti day dinanang ko, senyor. Nasingpot na kijay. Nalaing da pa'y at tumulong. Iso asaan dapat siguro abaybay anti kalkalapaw mi iti day dinanang. Kumusta ti anak ko, Dan? Sana nasayaan, sir. Sana matagtagari. Masansan anak kamot pala. Aniya. Dahil tatag paiso, sir. Ikagkaguma nga amuan na niya tinapasama. Nang talaga adi na kayat nga ibaga. Ilitem nga amuan. Kaya't ko maamuan. Sir, Amok nga da pa kay naigan ni Albert no apay akasta ti mapaspasamak iti anak ko. bayan niyo, sir. Aramidag ta amin nakabala. Rumbeng lang. Ang pangasiyo, sir. Tandap ko mga apuray. Amoy yung ugali ni Mang Misty. Narigat nga loko yan. Nang rona no talaga adi na kayat nga ibaga ti parikot na. Basta aramidem ti amin, Dan. Ikagumam nga amuan, noan niya tinapasamak ken kuana. Apay nganyag iti day ti adiso, Dan. Napintas dayto adiso, Misty. Amok ka makapagpanunot ka iti naimbag dito eh. Amok ka mabang-aran ka, iti nalamis apol o iti angin. No anyaman ti dagansen nga adda ita iti barokong mo. Patsek ama iwaksin, bayat ti kadata dito'y alugar. Iso asigilan. Agsangit ka no kayat mo. Agpukkaw ka no kayat mo. Tadatamot laang ti adda dito'y. Yebkas mo no nyaman ti marikrik nang, tapno mabang-aran ka. Kat ipanamnamakin ka, adda aklaan dito'y. Saan ka apanawan, Misty? Di mo man maibaga kanyak ita. No anya ti inaramid kin ka ni Albert. Amok ana pasakitan ka iti kasta unay. Isu asaan ka abaybayan. Ket no anya man ti iparamid mo kanyak. Ibagam lang. No lakit di ta makapalag-an iti riknam. Agtong palak. Sige lang, Misty. Isangit mo. Mayat ti kasta. Tapno maipiksam ti anyaman adagansen mo. Nang rona no maipapanken ni Ayat. Talaga ang nasakit no ni Ayat ti agangaw, Misty. Ngamsapay lako matama ameris mo. Amangan no ti lalaki at talaga aparakin ka. Ket adalagayam iti asidog mo. Sapay lako ma. Tama panunot mo dayta. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kumusta, Caridad? Anya ti kunadag iti pulis? Awan latta, amado. Awan tinaduktalan da. Apay nga rodadi ka nagsubliadagos? Talaga nga mina nagbambantayak. Kaya't ko ti makasigurado. Ha? Madanagan da pa'y nga rodan kanyak iti presinto. Amangan ka no anya ti mapasama kanyak. Sikamat namin. Di mo pagbalin na nakasla nakakaasi ti bagim, Caridad. Amado, maawatan na kumamat. Araramidok da iti para iti anak ta. Kaya't ko amaamuan no asino ti awanan bain ang nagpanggap iti biyag na.
Maduktalan tayon tumot lang ti amin, karidad. Basta ti kayat ko, di mo pagbalinan nakasla nakakaasi ti pagim. Oras pa lang ti trabaho. Ngamawanan dito opisina da mistikandan. Saan ka numat nga mo dagiti adda dito ino sa dino tinapananda? Anya nga ta talaga ti mapaspasama kaya. Apayakas jay magtan ni Misty. Anya ti imbaga ni Albert kan Juana. Kaya't ko kumakasarita ti anak ni Amado. Ang maamakak iti impang takanyak ti anak ko. Amok akabailan na nga ramilin dayjay. Iso ang maamakak. Tinasayaan. Baybay aklatan ni Dan. Italagkon kan kuana ti amin. Itata na ipapas mong tinagsangi. Anya ti mariknam? Gura. Ha? Umapapoy agura ti marikrik na kita. Aggilgil ayam ti gura iti barukong ko. Dan, kat amok ang mapunas laon daytoy. No makabanasak. Ngam asino ti balasam, Misty? Ni Albert? Ni Albert ti balasam, kasta ka di? Nilay ka. Di mo ko mapanunutin nga da isaksakit ko, Misty. Ngam anya tiga po abalsam ni Laika. Iso ti makagapo no apay adin ako ni ikaskaso ni Albert. Gapo ta atapom nga da relasyon da. Pusto ak ka di? Juan, Napanagnagam ka di nga da relasyon da? Misty, imposible ang maadaan da iti relasyon. Kabisadok ti inatigayam ko. Kang runaan akagura na. Ket ti maya sidag ni Albert kadag iti marigrigat. Isu ajak lapat yan nga da relasyon da Albert ken nilay ka. Kumusta kan, iho? Okay lang, mama. Huwag kayan. Di magasakitin ng ipatarimaanan tayo itilugan ko. Mabalin ko ng iruan. Ha? Panakunak. Kasayatan no ila kumunday jay alugan. Mga lakalaangan iti sabali. Anya? Day tati kasayatan, iho. Identified launa yan aday jay tilugan mo. Kasayatan no mga lakan iti sabali nga aramatam. Mama, Dinakmat siguro mapabasol, iho. Pampanunot at laang ti karadkat mo. sige. Naisuti ko na iyo, mama. Agtong pala. Barok, di mo pagdanagan ni Laika. Dinabaybayan ti panagadal na. Amok day tanana si Mang. Ti kayat ko amaamuan. Ket no kumusta ti trato kan kuana ni mama. Ha? Amang no kakaasin ni Laika iti pampamayan ken kuana ni mama. Saan mo't kit di iho? Awan ti rumbang apagdanagam. Saan akab-kabilan ni Senyora ni Laika? Nasayat no kasta, nana si Mang. Tsak lakit di tulok nga ramidan ni mama ti kasta ken ni Laika. Agyaman na kiti panangisakit mo kan ni Laika. Katsi ka, kumusta kan? Awan ti rumbang apagdanagan nyo kanya. Albert Barok, pangaasim, agannad ka ha? Jak lakit di kayat nga dadakas ang mapasamak kan ka. Di kayak danag nana si Mang. Agan nada ka kanayon. Ikarik day ta. Napanak ejo opisina itay malam. Ang awan kayo ko ni Misty. Napanan nyo? Pasensya ka lang, sir.
Ngam inandingay ko ni Ma'am Misty. Kinuyog ko iti may sa lugar. Tapno mailiw-liwag na tanyaman ang marikrik nana. Ket, namuam ka din o niya tinapasamakan ko na taapay akas jay ti Jarna. Di na imbaga kanyak, sir. Ngam insangin na ti marikrik nana. Ket amok ang nakatulong kin kwa na dayay. Oh, Sapay lang kung matagtalag kayo kanyak, sir. Di da ko mapagpanunutan iti dakas. ket kumusta ti anak ko? Di na kamin pulos si Kaskaso. Nagdiretso iti silid na itay si Mangpat. Di na kinasarita apulos. Nalitay ni Ma'am Misty, sir. Marikrik na ba ita? Dayjay nga Albert. Iso amin ti makagapo. Dayjay ti... Oh, hanggang sana ka makibiyang. Saan na mabalin? Iso asapay lang kumata, di mo baybayan ti anak ko. Dan. Nagdaras ti panaglabas ti panawon, amado. Ngaman yan, saan tayo nanamuan no asino tinagpanggap iti biyag ni Albert? Tinapatag. Saan na naulit day di apagtang? Amado, Panagkunakit na pagbidutan dalang ni Albert. Ang mga nusaan nga iswa talaga ti target da. ngam naglawag ti resulta ti investigasyon. Napaltugan ti pilid tilugan ni Albert. Iso na blow up. Karidad. Katay ta ti makagapo. No apay, anagdanag tayo. Saan ka di? Ngamdandanin makatawan day di apagtang. Iswa pa nagkunak at lipatan tayon. Basta ka na nabilinan ta ni Albert nga ganad. Kastalangan ti aramidan ta, karidad. Kumusta ti panakilangan kada kayo ni Ma'am Misty, sir? Natamnay latta. Ang nasaysaya at antikas jay, takasarsarita nakmet. Sa nakas idi dinak pulos ka sao. Akas lakit din dinak makikita. Agam no ita, sasauna kon. Sabi nga dyan nga tayo tayo, mga matibang. Sir? Jak maramit ti akam ko kas ama. Ano ba yadan ni? Gaputa mabutengak nga ipaypayso na ti impangta na kanyak ini. Anya? Dahil ti agpayso. Iso jak lata nagtagtagari, tanarigatan. Kabisado ti anak ko, tan. Ado ti kabalan ng aramidan. Kat jak kayat asyak ti agbalin arason, tapno dangran na ti bagina. Iso na imbagmeta daka. Iso sapay la kuma. Tadi mo baybayan ti anak ko. Laika, balasan ko. Nakarkaron ang makumikom ka iti pagadalan ita. Saan ka di? Pudno day ta, nana. Ngam awan ang yaman na. Kabaala. Ay, ngam kita Ang mga no agsakit kamat. Aginanaka, no addawayam. Wan, di kay kadyagdanag. Ibagam laeng numarigatan ka, ha? Tasyaklatan ti makaammo dito'y balay. Ay, saan ang mabalin nana si ma'am? Narigatan. Amo yung mat nga da sakit yo. Diyak kayat nga dadaga sa mapasama kada kayo. Laika, dinak ka di pagdanagan. Basta, diyak itulok ang marigatan kayo. Iso nga aramidak latadag iti trabaho dito'y balay. Maragsakan nak, Misty. Takamaudyanan na. Kat naiwaksimon ti dagansin mo. Sigamat, Dan. Dandan ni makatawanan tinapalabas. Apay kumadyak pala maiwaksi. Iso na lang. Tasaan lata nagbaliw tirik na. Misty? Mabalin ka di, Dan. Saan aday ta ti pagsaritaan ta? Pasensya ka na, ha? Awan ang yaman na. Oh, ang mga no dapat dagiti papeles ajak na pirmaan. Awanan. Napirmaan amin nan. Nasaya at nga rod no kasta. Wan gayam. Ada ka di pagnam numadamdama?
Awan magkit di. Apay ka di. Apag iso nga rod. Kayat ka nga awisen. Kat sapay la ko ma, tadinak paayan. Kumusta dagiti negosyo, iho? Okay mo't papa. Awan ti parikot. Nasaya at nga rin no kasta. Awan kayam. Sigurado ka kadi nga awan ti madmadlaw mo ngagpangpanggap iti dakas kan ka. Awan papa. Di kay danag. Rumbang lang agbalin ka nasipot, iho. Laglagi pagkakanayon day ta papa. Nasaya. Uray no nabayagan day di apasamag. Sana rumbang agtalag tayo lata. Narigatan. Ang mga nuad dati saan tayo anam namaen ang mapasamag. Masaya at matadakan, iha. Papa, Kumusta tinagmalam mo iti trabaho? awan ti rumba nga pagdanagan niyo kanya, Papa. Nasaya at no kasta, iha. O sige, Papa. Ina ko niti silat ko. Kanayon latan nakas jay. Sa nakas idi ang makapagsarita kami no sumangpet. Agam sana balen. Ti importante kat kasarsarita na. San akas idi dinak pulos ikas kaso ti anak ko. Nagpardas ti panaglabas ti panawan. Asino ti mangipagarok nga agturpusan jay babaw ninyo. Uwan nga rod, panyero. Bilibak mo't iti kinasayat na nga agadal. Rumbang laeng. Tapno sana nasayang ti kwarta na gastos para iti panagadal na. Kat anyat plano yung kalpasan ti panagturpos na. Diyan mo, panyero. Anya? Pampanunutag pa laeng. Panyero, naska napakairanudan nyo na ijay. Sayang tinabusbus na anagadal no saan nyo apakairanudan. Panyero. Para anyat, kat singasing lang. Ngam, panunutam anaimbag. Narigat no da kayo kit din ti malugi no diyo pakairanudan dayjay babaunan nyo. Itay pala palpalaiwan ka, Misty. Kasla na unag ti pampanunutan. Nalagip ko lang amin, Dan. No bilang ta idi pailaan kat natuloyan ti saritaan dagiti dadakkel mi kini Albert. Naraksak kami nga tayta. Misty, anya ka kadi? Saan ko maatila pampanunutan? Mangipaailakin ka itiliday-day ta pampanunutan. Malagip ko lang amin. Kakaiso na nakalipat kan, Misty. Saan anala kaalipatan tinapudno nga ayat, Dan? Ha? Ibagbagak lang ang tagpaiso. Sapay lang kumata maawatan na. Apay adi ka makaidnalay ka. Adda ka di parikot? Nana, Saan arumbang akasta ka? Agsagana kakit din. Tainton malam, agmartsakan, agturpuskan. Oh, apay ngay nga agsangit ka. Jack lang malapdan tirik na. Nana si Ma. Anya kalakit din ay balasang ko. Huston, di kan agsangit. Nana, anya ti aramidan. Ha? Apay, adda ka di parikot? Jack nga minamo. No asino ti rumbang apang ibagaag. Ah, apay, anya ti kayat mo asawan? Anya ti parikot? Nana, Agsao kalay ka. Ibagam no apay nga agparparikot ka. Apay nga agsangsangit ka. maragsakan ak namin.
Iso ang makasangit nana si Mang. Ngam ti parikot ko ita. Sino kada kayo ti rumbang apang isagutak iti pamadayaw kung agturpos. Inton madamdama. Siyak ngam inti makagunod iti kang atuan apang madayaw, nana. Anya, sikat ti mapadayawan ay nalay kabalasan ko. Maragsakan akparakan ka. Ipampanakkel kalaunay. Agyaman na, nana si Mang. Ngam, sino ti rumbang apang isagutak iti magunod ko apang madayaw. Ingkarit nga isagot ko iti day dinanang. Ngam, rumbang lang adapay sa bali apang isagutak. Ay nabalasan ko. Saan aparikot dayta? No asino ti ammom arumbang apang isagutam. Di isungarot. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Podno ka ditay tangay bagayo, nana si Mang. When Albert, kaibagbaga la kanyak ni Laika. Kaya't natayo ka no asorpresaan. Anya? Nasaririt gaya matalaga ni Laika. When nga rod. Barok, panagkunak. Si katirumbang amang kuyog kan kuhana iti panagturpos na. Nana si Mang? Awan mo't siguro ti parikot. Saan ka di? Awan, nana. Angam kasayatan na da kayo matlahan. Awan ti mga sikaso kadagiti trabaho dito'y balay. Nana si Mang, tsakon di makamoy tinayta. Kasaritak da mamakin pa pa. Datayo at alutag ko kuyog. Tarayan tati pa nagturpos ni Laika. Apeanas ka na sumurot ka pailaang, iho. Saan da ka di akabaulan ti mapan? Mama, please. Saan kayo kumamatakas na? Kaya't ko lang asaksyan ti pa nagbaligik. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Sana si kati agturpos? Kasano ako na masika ti nagbalegi? Siyak ti nagbaligi, mama. Tano siyak tinulungan ni Laika? Saan ko mga agturpos kas summa cum laude? Anya? Day tatagpaiso. Ni Laika ti makagunod iti kangatwa na pamadayaw iti panagturpos na. Iso akayat kumatasaksyan. Taklunan nyo manuno saan. Pasitak ti panagbaligi ni Laika. Kat sapay lang kumatasaan da ko nalapdan, mama. Tauray pa'y nalapdan da. Mapanaklat pa. Sapay lang kumatadinak kagora. Ngam panagkunak, rumbang la amam. Anya dayta, Dan? Numadamdaman ti panagturpos ni Laika. Anya? Day tatag paiso. Kayat mo ka diti mapan. Maipamuspusak ti amin no kayat mo ti mapan. Apay nga aramidam ti kastoy, Dan? Kayat ko lang agbalin ka anatibkar. Kat mapasamak laang dayta. No kabailamon asangon ti makagapo iti panagladladingit mo. Saan ka di, Misty? Isu ano kayat mo ti mapan? Ibagam lang. Maipamuspusak ti amin. Kasayatan ti kasdyang inaramid mo, Karidad. Pinalubusam latta ni Albert. Amok ngamin nga awan matla ti maaramida no agkadkada. Karidad. Ngamjak la empagarup. Nasaririt gayam dayjay abbabaonan. Tapay. Iso kano ti makagunod iti kangatwa na pamadayaw iti panagturpos na. Anya? Dayta ti kuna ni Albert. Iso anas kan kano adar ayan na ti panagturpos na. Takas la balegi na kano matlangan ti panagbalegi ni Laika. Oh, hadjak la impagaro. Ngamjak agbilib iti dayjay an Laika. Bolo?
apay nga awan mo dito'y day jaladawan. Dito'y lang ti amok anang ipaknyak iti day jay. Agam apay nga awan mo dito'y nga tangag pa iso. Wano nalipatak no sa dino tinangilang mangak. Imposible. Dito'y lang amin ti pangipakpak niya kadag iti napatag nga likaman ko. Iso nga imposible nga inlamang ko iti sabali day jay aladawan. Pinasayaan. Padasag kita nagitidad do mga alikaman ko. Barang no naisigpit ko lang ijay. Jak laing pagarot. Nigayam lay kati kalaingan kadagiti batch na anag turpos. Misty? Misty, panagkunak. Kasayaatan siguro no pumanaw tan dito eh. Umay kan. Dan, Ang mga numakita na tapay dito ni Albert. anya ko ma, numakita na ta. Ha? Misty? Oh, saan ket yan? Talaga mat ngamin. Anya ko mga itibibiyang oray makita na ta. Misty, pangaasin. Di mo ibabati reputasyon mo dito eh. Ang mga no di mo malapdan ti bagim. Ket no anya pa'y ti mapanunot mong aramidan. Iso adeng ganak ko ma. Umay kan. Pumanaw tan dito eh. Albert, sa dino ti papanan tayo? Saan mat nagturong dahi ti adalan iti balayo? Wen nga rod, parok. Di kayag danag. Siyak ti makam mo. Ag-celebrar tayo nana si Mang. Laika. Ha? Albert, sumit nga tan. Ang mga naagungot ni Senyora. Anya ka di Laika. Kalkal pas ti panagturpos mo. Sikat ti nakagunod iti kangatuan na pamadayaw. Isungawan ti rumpong nga pagdanagam. Albert, Angama, Albert, kasanon da mamam, kan papam. Imbagak matan nana si Mang. Siyak ti makaam mo kadakwada. Oh, Sana bale, tasaan tayo mat nagbayag. Kalpasan ti pandangan tayo. Agawid tayo mat ladagos. rabiin. Ngam awan da pa'y laan. Amado. Karidad, anya ka kadi. Uray asino, makapungtot iti kastoy ang mapaspasamak. Anya ko maaga po nga awan da pa'y laang? Amang ano inawis ida ni Albert. Amo mo di anak mo. Nagkadkad ako ma. Iti kasta, nagdiritsudan ang nagawid. Dabagak man kan ka. Sika. Adda ka di maaramidam no may papanan kini Albert. Mapagkadkadam ka di anyaman na kayat na. Ha? Makita? Di ka makasumbat. No si Kantupay kat di mo kabala na pagkadkadan ni Albert. Kasanong tulangan da si Mangkan Laika. Babaunin dalaeng. Katrumbang lang agtungpal da iti anyaman na kayat ni Albert. Taamo damot lang ti anak ta. Lama si Mang. Apaman nga agsubli ni Albert nga agapo ijisian. Ibagayot agawid tayo. Tani, rabiin. Laika. Ang mga noon niya ti mapasamak. Ang mga naagungot ni Senyora Caridad. Day tamot nga rod, ti pampanunot. Mabain na kami nga agawis nga agawid, nana. Iso asi ka kuman. Pangaasin. Tiyakayat nga dadaka sa mapasamak no bilang. Ala, di ka madanagan. Siya kun ti makaam mo, balasang ko. Una yan, Dan. Nagmayaten ti panangasikaso ni Albert kadabakat si Mang. Kanti agraraman alay ka. Misty, Jak malagip nga uri na minsan. Trinato nak itikasta ni Albert. anya? Oray idinasingad kami pailangan. Jak malagip at trinato nak itikas itikin na espesyal ti trato na itakin ni Laika. Panagkunak, Misty. Kasayaatan siguro no pumanaw tan dito eh. Itulod ka na dyan balayo. Saan pa?
Urayan ta ang pumanaw ta. Sa nabali ta naglugan da. Misty, Ginakpagdanakan. Kabailak da ito eh. Dagijay ta na. Ala, mapantamat ta. Surutan ta ida. Talaga adyak makaid na, amado. Madanaga na. Anya kalakit din aya. Adda kakadwa ni Albert. Awan ti rumber nga pagdanagam. Madamdam laeng, sigurado nga dandagi jay. Iso maturog karatan. Agina nakakit din. Si kalatan ti maturog no kayat mo. Basta siya, uraya ka sumangpet da. Narigatan, amangan kit din no anya ti mapasamak. Ala, makaamo ka nga ron karidad. Basta siya, maturog akon. Nana si Ma. Laika. Ladingitan. Ngam saan tayo pa yung agdiretsong agawid? Anya? Ne, barok. Apay ngay. Kunak no agawid tayon, taamangan no makaungat ni mamaam. Agtaloy kayo kanyak. Siya kung timakam mo. Basta saan tayo pa yung mabalin niya agdiretso dyan balay. Ngam, sa dino pa'y ti papanan tayo, Albert? Agtalik kayo kumakanyak. Siya timakam mo kunakman. Basta saan tayo pa yung agawid. Adala man ti Rabi. Ngam di pa'y simangpet ni Misty. Sa dino nga tante ayan na. Padasat nga awagan ni Dan. Aguray ka. Amangan no kakuyog pa'y laang ni Dan ti anak ko, aging gaita. Amangan no sa bali manan ti pagawatan ni Misty. No maamuan na akong kontakit ni Dan. Amangan no makaungit manan kanya. Una yan. Nagrigatan ti kastoy. Anya langan ti aramidet. Sabay madanaga na ka talaga. Tinasayat. Aguray aklat bitan. Barang sumangpeten intun madamdama ti anak. Madanagan Misty. Amangan no na ilasin ni Albert Tilogan. Saan? Danag mun aya. Nakita mo saan ka di? Nagdiretso da iti presento. Patsik nga agatap da jay. Nadlaw na lakit di nga damang sursurot kadakwada. Si kantumit ngamin. Di ka naganan. Imbagak lang nga roden adumistansya ka laang ngam nakaas-asidag kamat. Misty. Tinasayaan. Inton bigat mat laang. Mangirwar kan iti sa bali alugan mo. Siya kun ti makam mo. Kat di mon ar-aramaten da itoy. Wano saan? Ilakom kit din. Anya tinaramid ni Albert dita presinto, nana si Mang. Apay adi na kaya't asumurot ta. Ay, jakmat mo balasang ko. Mas daawak mat nga rod. Ay na, dayto yung tibagbagak ka. Ada mapaspasama ka saan ka nga amo. Laika. Ni, dadyayan ni Albert, nana. Rumaran dita presinto. Umayon dito ay. Nalaos lakit din ti danag ti amam. Rumbang kumanay tulod kan iji balayo. Baybay am ni papa kunak lang arudan. Misty. Adda nga min pampanunutek nga aramidan ka. Anya mananday ta. Basta. Sigurado ang masurpresa da iti da ito nga aramidan. Kita man laang no anyan to ti aramidan da. Misty. No anyaman day ta. Agpanunot ka kung mga umuna. Amangan no maisagmak ka. Di ka kadiagdanagdan. Siyak ti makaam mo. Sa anak to ang maisagmak. Misty. May salaaba ng tikayat ko ang masigurado. Anya day ta. Nakasagana ka kadi nga agtungpal iti amin apaaramid ko. Dan Anya ba ay iti sumarano ang mapasama?
Papagayam, di uliwaya na dinggen, itituloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.